members rokno jotono kha kaham yapharo tini o kwthar house o discussion narwkna jora rimani bagwi. Hachimo chini borok gwnang adong song je sai thangkha, haino hai ang chini Honorable Governor bai swnamjak chini borok gwnang adong chini Atapra Bidyut Debbarmano ang bini o je samano belai logic tongo question o. Chwng EVM bai khaikhe boni advantage tamo wngnai, hai hwnkhe boni disadvantage tamo wngnai? Abo to thasingo house o discussion laikha, baksa sao AI ni jugo chwng o AI ni je generation no, abo bai chwng mili thangna nangnai, chwng o 5G bai speed khe cholna nangnai, bebak thik tongo. Eba thik tongmani karibo bebak problem nukjak hwnkhe chwng system control khaitani si. Hai diba? Ani experience ang nukha, ani political first life, ani je puila political career ang chengphuru. Ang jephuru, ang 2014 o graduate wngwi ang direct political involve wngo. 2014 ani BTech graduate wngo. Aboni pore political ang aphuru chini twi thangjaknai borok gwnang sir NC ni netritwe chwng samung khlaio. Aphuru chwng first chini amchaio panchayat election, aphuru ang as a leader hisabe guide khai ani panchayat o bwsarikha. Ang just example share khai mansi. Aphuru to ballot paper bai singo. Hai diba? Hingke tabuk khe samani je EVM bai wngkha hingke hackers o hack khai mano. Hackers bongni, specially bongni hackers tongnai nango. Hackers rokni day by day World Wide Web each and every minute upgrade wngwi tongo. Khe chwng bahai khe upgrade wngnai chwng system bai baksa abo chini system control khainai boni thani chwngbo depend khlaio. Ang je uansukmani mote khai. Hingke tabuk ballot paper bai khaikha hingke hack khlai maya, EVM bai khlai mankhe hack khlai mano. Both side logic tongo. Kebo system control khaina sa problem wngo, ang je uansukmani hingke. Aphuru bo to ang no election campaign khainai, ang no candidate chongnai, ang no bason rinai, ang no counting agent wngnai phaikha ang aphuru o. Communist ni amalo. Amsri kol bai yok phaksa khang a jora o ballot paper rekha thani. Bongni CPM neta rok kwbangma blank paper twi phio, ballot paper. Chwng hai lekha o jiti o, lekha o jiti o. Kintu jiti phano a jaga video record bo tongo. Jera declare wngbai panchayat jiti o hinwi. Kintu bo ase political o experience kwrwi ba cherai ba a jora o. A jitiwi declare rima pore ani candidate jitijarok certificate twi phaina bagwi ulo khe hordi borok khe borok ragging khaiwi hariwi hinwi borok panchayat segwi borok abo run khlai. Omo jeta real fact, omo record bo tongo. Even chwng case khainai hinwi jephuru kwbangma hoi hul langlaikha, aboro chini borok gwnang chini sir Ananto. Bo chwngno logi riphaikha. Bo khe thamchi kajamani bagwi bo khe waisano Porbil block se urinai hinwi humki riphaikha. A je a video record no phunukmaya hingke. Court o kwbangma thana phano long process tei rang bo kwrwi jaba. Chwng to bekar borok ja, chini buma bupha chwngno pocket money riwi chwngno ri paidi, thokni khorok dadi hinwi manjak, chwng dophano hamjakmani bagwi a rangno chwng khati khatiwi thokrok dawi chwng political bagwi chwng awareness khlaijak o jora rogo. Amswk bo chwng strong ya jeta chwng systematically, politically eba financially chwng CPM ni against fight khainani. Dophano bwkha tongmani bagwi chwng a jora laikha. Abo jeta ani experience o. Hingke ang sana muchungo hai se ballot paper bai bo hackers hack khlai tongo, abo khe offline ni hack wngkha ta. Jeta EVM hingke abo khe online ni hack wngkha. Hackers, hackers tong hai se. Jeta hackers tongni bong specially bong package tong hai se. Je borok strongly hack khlai manai, je borok ekdom systematically kor khai hack khlai manai, bono se ulta chakri rijao baksa baksa company kotor kotor rok hingkai. Hack khlainai rok, hackers, ethical hacking rok chwng agi college o pori phuru chwng aboni workshop rok ma khlaikha, hack khlainani process bahai khe. Hingke amswk je politically to kwbangma error tongo. Hingke abo to jeta samani, abo khaikhe wngo, abo khe wngya, abo mane both side no akai logic wngjak ta nango. Hingke a jora bo jitima kwkhwrwng se ballot paper no, blank paper soi rw jeta jitiri mano hingke, harijakno se jitiri mano hingke, mane ballot paper bai hack wngya, o EVM bai hack wngya, omo hai both side wngwi mano. Hingke tabuk ani mote khe hai se je house chwng decision wnglaikha, discussion wnglaikha, both side logic tongo. Hingke ani mote khe hai se jeta chini borok gwnang chini adong, Honorable Governor bai swnamjak, chini borok gwnang ata Bidyut sai thangkha, je high profile ni borok rok je uansukmani bisingtwi abono tamo hini hwnkhe to that means bobo Bujiwi ni siwi no bo bo house ni yapharo. Hai ba? Gai chwng khlai mankhai to EVM bai bo kaham no. Jeta bo sak saka je country o je EVM swnama a country use khaya. That means aro wansugwi tongo. Je country o EVM swnama a country o EVM use khlaiya. Hingke abo kunu kunu aro advantage, disadvantage tongwi mano. Hingke tabuk je chwng EVM bai khaya hingke tamo bai khlainai? Ballot paper bai khlainai? Abono option nai bile na? EVM ni, EVM bai tongmo chwng kokni bisi kok. Chwng EVM no reject khaikha. Ballot paper khainai ni accept khlai ballot paper wngnai bile. Hingke ballot paper bai wngo, abo ang mokol bai khain chwng sa. Ani proman tongo jeta ang counting agent phaio aisi. Pocket o blank, blank paper ballot dawi, harijak no tok togwi chitri roho. Abo wng mano bile. Keta problem bai system o se control khaidani si. System control khaidani si problem bo. Hingke free and fair khe jeta election nani. Abo bai tabo system control khainani si ang bisas khaio ta. Hingke house o jeta chwng majority tongmani, chwng pass khainai khe pass khlai lainai, chwng boni tani teibo tamo sanani tong bono chwng cherwi, even chwng further boni details in future o bongni, bini merits demerits tamo tongnai, abo to tongnani amendment wngwi thangnai no, system to day by day upgrade wngwi tongnai no, aboni logi logi chwng bai system no systematically control khai mano, abo chwng wansugwi no chwng obo pass khlai mani chao, even pass khainai bo kheno ang bo joto house o raji tongkhe chwng bo aborano ma khlai. Aswk no sutung jotono hambai.